laging tumutok, kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 5 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, haranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest e-scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas.
Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Kahit sa 19 kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita ni na Martes. Ibahan niya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindo na Toralio. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Magaya-gayaan na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Maga pagkatapos kan mga kalamidad na sisirang tana. An aldaw na mainit. Kamusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko ka na Siyudad din Iriga. Di sa bilog na Rinconada area Sinman probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Hoy, ngunyan pala na pagkaldaw magkakaigwanan na joint session na sanggo ng panlungsod kan Iriga. Sinman na banwaan ka na baaw ana sanggo ng bayan. Gibuhon ana joint session dyan mismo sa sanggo ng panlungsod session hall digdi po sa siyudad kan Iriga ngunya na pagkaaga. Bago orulayan ana dapit sa tulay dyan sa Waras. Kung ano ang magiging solusyon kan lambang ahinsya kan sa tuyang gobyerno. Ayo ana dapat mag-asikaso, magtaong solusyon ka na bagay na yan. Siyempre, imbitado dyan na DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Tinaan iba pang mga ahensya kan sa tuyang gobyernong pwedeng magtabang paano magkaigwanin solusyon an problema kana tulay. Tapos kung paano magkaigwanin na alternatibong agihan mo na magiging detour kan sinambit ng lugar digdi sa barangay San Agustin sa siyudad po kan Iriga na makonektar ka na San Juan na Baaw asinman ka na San Agustin siyudad kan Iriga. Takon baga ito nga ning ibang mga lugar arog dyan sa banwaan ka na Balatan nagkaigwanan na detour na pinag-aagihan mo na temporaryo mente dyan sa pasiring sa banwaan ka na Balatan ang aning makalusot ang mga hali digdi sa banwaan kan Nabwa, siyudad kan Iriga, asin man iba pang lugar na mapasiring dyan sa banwaan kan Balatan, vice versa, lalong-lalo na po itong mga residentes dyan. Agad digdi sa siyudad kan Iriga, matao pa sa nanin solusyon o aksyon
an lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga pati naman an o ana sanggo ni ang panlungsod pati naman an sanggo ni ang bayan kan banwaan ni na Baaw. Out pamanlugod matawaan ni na solusyon ang bagay na ini nganing magian-gianan man an mga motorista di po sa Rinconada area. Lalong-lalo na itong mga nagpapasiring diyan sa Banuan kan Buhi, nagpapasiring digdi sa siyudad kan Iriga, aling Baaw. O itong mga mapasiring man duman sa siyudad kan Naga, pasiring diyan sa Banuan kan Baaw. Ali man digdi sa siyudad kan Iriga. Saro po yan sa nagiging problema ka na mga motorista. Sagkod mo yan, sindaan nag-aagi dyan sa maya spellway ka na Barangay San Jose. Di po sa syudad kan Iriga tangani sa nang makapasiring duman sa indang mga papadumanan digdi po sa Rinconada area o kaya paluwas sa syudad kan Iriga sinman Rinconada area. Na magkaigwanin marhay na pag-uurulay, maresolveran ang problema, matawanin solusyon number 1. Sabi ni dating Vice Mayor Norman Badjola kan banwaan po ni na Baaw, paano subot kung magkaibaan direktiban ni Mayor sa kani Gobernor arin ana susundon kan mga estudyante sa maestra. Yan po ang dakulang problema. Dapat kaya may koordinasyon ang gobernador sa kaan alkalde. Kung minsan nagkakabarar langgo ta iba man an memorandum order kan alkalde, iba man an memorandum order kan gobernador kan probinsya pag-abot sa pagsuspende kan klase. Minsan mga sakwali na lugod ang nangyayari pag-abot po digdi sa mga memorandum. Dapat may pag-uurulay sinda tanganing dahil magkausanin pagkariribong. Hali sa probinsya abot po sa mga banwaan asinman na syudad digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Pero kung niisipon, nag-prevail man kaya talaga ang memorandum order, sinusunod itong hali sa itaas, siyempre sa probinsya muna. Kaya lang kung iba man ang memo kan alkalde, siyempre sindaman po ang nakakaaram kan sitwasyon sa sindang banwaan o syudad. Dapat dahil maging contradict ang lambang saro ang gobernador, ang memo kan gobernador saka ang memorandum order man hali sa mga alkalde. Aning dai maribungan ang sa tuyang mga kababayan pag-abot po sa memorandum order na ipinapautob. Kumusta man dyan po sa Banwaan ka na Baaw, punong barangay
Nene Ablan dyan po sa barangay San Jose, Asinman ki Manay Munching Maglapid. Miss Ana Provel dyan man sa barangay Salvacion. Sa kuyang pinsan ki Manay Mabel Clemente dyan po sa Sagrada, Baaw. Happy birthday man palan sa COMELEC Election Officer kana banwaan po nin Baaw. Si Mama Rhea Matukad nagsiselebrar kana sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. Atin man ki Konsi Daday Moralio Robles Asansa. Happy birthday sa imo. Uy, pati man duman sa tuyang amigo kay Pading Rene Orellosa. Kumpleanyo man pala niya ngunya na pagkaaldaw. Ni po si Rene Orellosa naging vice alkalde man ini kana panahon dyan sa naging konsyal kana banwaan ni si Roma kan mga panahon kundi kan magkandidato ang vice alkalde dinimalas. Hasta garuday na ini nagtapsok sa politika na raya na. Po nagmumundo man ang grupo kan mga banda para kanta digdi sa satuyang nasyon sa pamamaaram na sa kinaban kan lead vocalist na sa ages na si Mercy Sunot dahil sa helang kaining cancer. Nagadan sa edad na 48 anyos. Nagpaluya palan ka na bagyong si Pipito iyon bukid kan Sierra Madre. Nasabing nagin ulang an Sierra Madre kan sanggaon kay niyan kusog kan bagyo asin nasagop sa andakol na lugar. Dahilan para day na magkaigwanin dakulang danyos. Dyan man po sa Daraga Albay nasuluan sa harong sa barangay Anislag Daraga Daraga Albay bandang alas 10 ni na pagkabanggi kana pizza day si size yaon mismo sa kasagsagan kan Super Typhoon Pipito. Sa report nagharali man ang pamilya kana may sadiri kanarong sa evacuation center nagduman sa evacuation center na may sadiri ka na harong dahilan sa bagyo na malingawan nindaan nakailaw nakandila sa laog kan sendang harong na naging dahilan kan kasulo. Sa ngunyan pansamantalang naka-star sa barangay hall na apektadong pamilya na binibilog ka na 7 individual. Kapit pamanig dito, ulos man na nagtaon in tabang ang Department of Social Welfare and Development sa apektadong pamilya
Kabilang sa naresibikan pamilya ang 2 family food packs as in non-food relief items. Makakaresibi man sindani na tabang pinansyal na 10,000 pesos sa irarom kan assistance sa individuals in crisis situation o programa kana ayon siya kana DSWD tigdi po sa Riyon kana Bicol. Mamundong bareta inita nagbabagyo nasusulo man sa indang harong pambihira. Kumbaga sabay-sabay sunagin danyo sa senda. Binagyo na nasulo pa so harong ay masaklap pag-arog po kaya ng buhay. Kaya ingat-ingat kita ta kung minsan masakit bulungon ang lingaw. Nalingawan pala na daay palsukon so kandila duman sa sendang harong na binayaan. Ining mga nag-evacuar tanganing magpasiring duman sa evacuation center on the interested di malas ta nasubsuban man so sendang harong na binayaan. Daigwang nakasulo pang kandila. Camarines-Sur Police Provincial Office sa pangenot ni Police Colonel Virgilio Olale Jr. na Provincial Director iyon nagtaunin dakulang onra sa Tigaon Municipal Police Station sa pangenot man ni Police Captain Monica R. San Juan sin pinagtauan ininin komendasyon sa pagiging successful sa pagkondukta kana Manhunt Charlie Operation na nagresulta sa pagkakaaresto sa alias Jose na pinagsasabing number 1 most municipal wanted person sa kaso nin panlulupig. Dagpa kay ni sugin ki Police Colonel Olalia pinag-recognisar ninda an kaugma caps para sa indang daay matatawada na kakayahan asin dedikasyon sa serbisyo para sa pagtaunin mga relief as in rescue
sa ginibong recovery operation sa kasagsagan kana bagyong si Pipito. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Naman po na maugmang barata para sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga. Pahayag ni Mayor Rex Oliva na amay na itataon nindaan na bono sa Sinman Kasgip. Sigon ki Mayor Rex Oliva pinagdeklara na an amay na release asin anticipated year-end bonus and cash gift for all city employees and a welcome announcement at the newly o at the weekly flag raising ceremony kasudma an announcement iyon katuyuhan na marekognisar an sakit kan trabaho asin dedikasyon kan Iriga City's workforce and boost morale as the year comes to a close. The decision aligns with the Department of Budget and Management newly issued Budget Circular 2024-3, which facilitates the early release of these incentives. The updated circular amends Section 6.1 of Budget Circular 2016-4, allowing for the release of the year-end bonus equivalent to 1 month's basic pay as of October 31 and a 5,000 cash gift pesos. These benefits will be issued with the first agency payroll for November. During the ceremony, Mayor Oliva also expressed his gratitude to the city's employees for their dedication, especially in the face of recent calamity. He highlighted the city's fortunate escape from the devastating effects of Super Typhoon Pipito, attributing the success to the proactive efforts and preparedness of all city departments involved in incident management team operations, quoting Benjamin Franklin's famous words, "If you fail to plan, you plan to fail." The mayor emphasized the importance of strategic planning and unity and disaster response. The announcement was met with applause from the employees who appreciated the mayor's recognition of their efforts. The event ended on a hopeful note with a renewed sense of resilience and commitment to maintaining the city's readiness and the face of future challenges. The early release of the year-end bonus and cash gifts not only reflects Iriga City's commitment to its employees but also serves as a gesture of appreciation and gratitude as the city looks forward to a prosperous new year. Nagray nangod. Maray pasinda kakaresebi na kan cash gift. Asin man 13th month pay bonus sa mga mga empleyado kan lokal na gobyerno kan siyudad po nin Iriga. Pero sa iba pong mga empleyado kan gobyerno an mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan itinaunaan full payment sa bonus dinda o sa bonus sa sweldo niya na Nobyembre itong kinsina sa kakatapusan naresibi na po kan mga paratukdo pati itong bonus amay na naresibi.
kumbaga happy na ang mga paratokdo ko nan problema. Magkaorobos tulos ini pag-abot kan 2025 Mayo na naman susendang mga bonus. Talagang mas lalong madidipisilan sa tuyang mga kababayan. Gawa na pating mga bareta ngunya na nagluluwas na kaya pala nagpanic buying. So mga tindahan digdi sa siyudad kan Iriga, inubos-ubos so bonus. Kan panahon na nagdadangadang na si Pipito ay napangyayari. Yan po ang dipisil pag-arog kayan na dalagan. Talagang masakit kung ubos-ubos biyaya ngon. Baka naboto nindo magparapangutang na naman. Ano iba dyan? Kaya pala na pagluwas ko, bago magbagyo yung Pipito. Uy niya ako, grabe baga, anpila sa mga grocery store digdi sa siyudad kan Iriga. Diba man pating mga tindahan, grocery store sa siyudad kan Iriga, ama yun na nagsarado. Kaya siyempre, so ibang mga bukas, panic buying talaga. Yaon duman nagkakatiripon sa mga parabakal niya to. Ay ano na niya akong buhay ini. Sabi, tiyosan mga Pilipino. Ano pag-arog kayo ning igwanin kalamidad o kaya may mga okasyon, biglang nadakol ang tao sa mga grocery store. Kaya dahil po kita nagtutubod na tiyos na sa tuyang mga kababayan. Pag-arog kaya. Kaya na daw niya ako naghaharalian na mga kwarta kayo ni. Ultimong bangko dahil naguhuraw ang pila. Tapos dipisil padigdit paparasabi kan ibang mga kababayan niya itong tiyos. Pag-abot sa paggastos, ang ibang mga kababayan niya to, dahil naguhuraw, ay ano na yan. Kumbaga, maski bako naman mga kaipuhan sa endang pagkabuhay, inuubos-ubos basta makakuanin kwarta. Kaya bangan pa pag-aabot kan panahon, tingala. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya ini po ang dipisil pag-arog kaya na sitwasyon niya to. Kung arog kaya na sa tuyang mga ginigibo, imbes na sarayon ta ni batang mga na tipon-tipon na sintabos sa tuyang bulsa, taigwa bagang mga panahon na emerhensya na talagang grabe ang pangangaipon niya to, igwa ko kitang mabubot-bot. Kung ubos-ubos biyaya ngod.
salamat mampalan sa manamento kan Kasoreco 3 sa indang daing sawa na pag siserbisyo sa mga taga-Rinconada. Nagabot po sa supply nin kuryente. Kumbaga dahil managuuntok ang mga lineman kan Kasoreco 3 para ma-restore totalmente ang supply nin kuryente digdi po sa bilog na Rinconada area. Although may mga lugar pa na talagang sagkod ngunyan, mayo pa man nin supply nin kuryente, pero aaboton man kamo. Saka ipaabot nindo sa manehamento. Takon minsan dai man aram nga gayod kan manehamento kan Kasoreco 3. Dito pong iba pang mga lugar na sagkod ngunyan, mayo pang supply nin kuryente. Man sa siyudad Canaga, nag-uurulay na ang lokal na gobyerno kung ano man ang sendang ipapadarang tabang sa isilang probinsya kan Catanduanes matapos man maglamasa ang super typhoon na si Pipito. Pagirumdum po sa gabos, iwasan subot ang grabing pag celebrar kan Pasko na kumbaga ubos-ubos biyaya. Sigon kay Executive Secretary Lucas Bersamin urged Filipinos in government agencies to refrain from having a grand Christmas celebration this year. Following the onslaught of multiple typhoons in the country, Bersamin also encouraged the public to donate to calamity-hit communities. On the part of the government, we will make sure that the Christmas spirit will be felt early by all the affected areas in the form of relief goods and assistance of infrastructures rebuilt and of livelihoods restored. Yan po ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Kumbaga, so tama sa naday kita pangana-ngana. Saan ba kaya nakareceive nin mga bonus, 13th month pay, kung ano-ano na sanang mga pigpa para barakal ngunya ng mga panahon. Nadai naman kaipuhan sa saindang oral daw na pagkabuhay. So, nga ni sabihon ta, paano man yan labot mo? Kasamuya man nga yun pero ako pong arog kayan ta minsan pag-abot kan panahon diyan na kita nagsasakit kung ano-ano na naisipan. Ano ba, maray nga mangutang na naman ay pambihira. Ta kan nagkaigwa, ubos-ubos biyaya. Mangalas ka po sa mga Pilipino basta magkakaigwanin okasyon ay talagang perming galante. Kumbaga halos ubuso na ang mga tinda sa tindahan para sa naman may maipanghanda. Sakang ngunya na panahon, grabe po bagaan sakit ka na pagbuhay niya to. Kaya
day tapag abusuhon. Kung nakakakuha kita, sarayon dan ba kung may surusubra. Kung nigwamanin umabot na mga remalaso o emerhensya sa tuyang pagkabuhay, igwaman giraray kitang mapubot-bot. Akong bot-bot ko, wow. Papakonselo na lang kita ta. Masakit ang buhay ngonya ng mga panahon. Hoy, good morning man ki dating Konsal Sani Maestrado kana siyudad po nin Iriga. Si dating Congressman Sal Portuno. Siyempre ki Vice Governor Sal Portuno sinsay ang bilog na pamilya. Kumusta man ki Ronnie Maestrado asin man Angelo de Villa. Pinag-urulayan man sa pag-uurulay ana papel kana syudad bilang benepisyaryo kan sarong Information and Communication Technology Integrated Earthquake Response Platform sa Pilipinas. Tinawan doon man ni Mayor Abi Binay ana plataporma bilang sarong dakulang lakdang sa pagpapakarhay kan sa indang paghahanda sa sakuna. Pati naman sa pagpapahusay kan kapasidad kan mga lokal na gobyerno na maaraman, kumilatis asin magsimbag sa mga seismic activities na maging marikas asin epektibo. Kuning kaso po may linog. Sigon man ki Department of Justice Justice Secretary Jesus Crispin Remulla asin ang Technical Education and Skills Development Authority Director General Jose Francisco Kiko Benetes na nagpirma sa MOA. Nakapalaman sa MOA na mandato kan Department of Justice na pag-adalan ang qualified beneficiaries na ilalaog sa TESDA. Afera digdi makikipag-koordinar man ang DOJ sa lokal na gobyerno para sa posibleng suporta asin tanganing magtaunin binyo gamit ang regional o field offices para sa skills training. Mientras na sinabi man ka na DOJ na ipapacilitate kan TESDA ang access para sa skills training gamit ang extension asin man mobile training programs kan technical and vocational education and training o ining TVET providers. Ay puan man na magsagibo ang TESDA nin analysis para aramon ang training programs na itataw sa beneficiaries. Inganyohon man ana beneficiaries na magkuan in skills training programs kan TESDA na posibleng makatabang sa saindang employment. Once again, this milestone in our correction system was made possible by the earnest and diligent efforts of our present government under the Bagong Pilipinas movement to reform and transform lives, ensuring that no one gets left behind in our path to progress. Even those undergoing reformation and corrections, dagdag pa ni Remulla. Pinaliwanag man ka na Department of Justice na provisioner siyo ang mga individual na convicted sa criminal offense alagad nasa irarom kan supervision kan probation officer imbes na nakakulong. Dumanman sa Sambales, ginibong
press conference duman sa Kongreso. Si Zambales 1st District Representative Jefferson Conghon na nagrangkada na sa 24 na cargo trucks na pano ng relief goods. Maray pasinda. Pasiring sa mga lugar na matinding tinamaan kan sunod-sunod na bagyo na nagtama sa nasyon kan mga nagtalikod na aldaw. Sigun sa ipinost sa social media kan kamera ang mga trailer trucks, iyon kargado kan mga pagkakan, hygiene kits, mga bado asin iba pang essential item na ipapanaw sa Bicol region na pinagsasabing na pinakamatinding naapektaran kan bagyong Pipito na kung dumanda daw sa Zambales. Digdipalan sa riyon kan Bicol ay nagray na. Kasunod man ini sa kasuguan kan presidente sa paagi man ni Speaker Martin Romualdez na kaypuan tabangan o day pagpabayaan ang mga namamanwaan lalong-lalo na ang mga nasalanta sa kabikulan sigon ki Congressman Conghon. Maabot sa 750 milyones na ipinaluwas o pesos na ipinaluwas bilang tabang pang pinansyal para sa sobra sa 150,000 residente na biktima kan kalamidad digdi sa Bicol sa irarom kan tabang Bicol, Tindog, Oragon, Relief Effort. Sana maipanao na naman ini nintultol makaabot sa mga tatauan na ipagpara tarabtaban. Minsan pigpapara barawasan po ang relief. Hindi pisil digdit kung namimili pa nagtataw kan relief. Pag namimili po lalong-lalo na mga barangay officials kana tatawanin na relief, pwedeng mag-atungal na naman so baka kaini. Kagawad! Bagas! Kapitan! Sardinas! Ayan po ang atungal kan baka pag so iba day natatawan. Suyado sa mga barangay officials pag-araw kayo ng pananao kana mga relief goods na pigtatao sa mga barangay. Reta Asing Platika ni Philip Baracena. Kaya dahil manindo palabyan mga barangay officials, an iba po kaya. At tapig paparabarawasan na, kung minsan dahil pa inaabot sa iba, ay ano naman yan. Mananao nga ni tao manindo so tama. Ani bada kulang na nin 1/4 ang bagas ayan na yan. Dahil para riyas ani ba kulang nin kabang kilo. Ano nang panao yan sa barangay? An masakit pa kayan kung dahil inaabot sa iba talaga. Kung masabi sa mga naglilistang barangay officials, mayo kaman niya sa listahan ay pambihira. Tapig tatawan po nin mga claiming stab, yan ang depisil dyan. Kung di ka matawan ng claiming stab, sorry ka. Ay ka, abuton kan atungal kan baka. Masakit ang labanan sa barangay pag-arog po kayan. Alagad ang honorarium kan mga barangay officials lakop. Kumbaga gabos na ambunan. Pero sa mga residentes kan barangay, dahil naambunan sa iba. Anyari? Kuha na po kitang 54 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga.
Kamusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan Kanabuhi. Silene Ligasyon, nasin man ki Ma'am Norian Natsuri Gisabal dyan po sa Barangay Santa Clara. Siyempre ki punong Barangay Emeline Cabrera dyan po sa San Antonio. Yaman and House Bill number 11048 or the proposed Act of Batangas, Second Representative Gerber Luistro is undergoing the first reading while the plenary session last week in the House of Representatives. 2 days before it will be presented. Seniors of Camarines Norte Representative Rosemary Panotes filed House Bill 10700 in July and referred to 2 committees in August. Inflation has reduced the purchasing power of many Filipino workers, leaving many of them and their families barely surviving on a day-to-day basis, if not completely living in a state of perpetual poverty, sigon Paki Luistro. Sigon sa iya na salary increases as living wages of workers are still enough to live decently and provide adequate support to their families. Meanwhile, House Bill 11048 declares as a state policy the protection of the rights of minimum wage earners and provides assistance geared towards alleviating and improving the quality of life of every worker, especially the minimum wage earners. It is stated in the proposed law that qualified beneficiaries can get food, medical, and funeral financial assistance and cash relief and from the Department of Social Welfare and Development. Tapos sabi digdi sa mga comment, kung magiging permanente ang akap na iyan, dakulang pag-asa ang bagay na magiging nibukayan. Dahil ang tadakol na tawan matatabangan, kan proyekto kan akap na iyan, saludo po ako. Sana maging permanente na po yan na pinagsusulong nindo, Congressman Luistro. Kundi ang problema, pag-abot po duman sa Senado kontra si Senadora Amy Marcos. O yan, sabi man kaniba, saludo kami sa tunay na may malasakit sa namamanwaan, magayon na lay para sa tuyang mga kababayan na kapuspalad. Napakagayon talaga kan programa kan akap. Saludo po ako sa inyo. Iba talaga ang pag-iisip kayo ni Representative Luistro dahil sa akap na yan, aram talaga kan kadaklan na matatabangan ang tao. Saludo sinda sa proyekto kan akap dahil sa nakakapagtao sinda nin pagngirit kaugman sa mga tao pagpadagos ini ang pagtataonin magayon na serbisyo para sa banwaan. Dahil sa akap, mas madaling makakapag-provide nin mga kaipuhan ang pamilya bilang ang minimum wage earner. Nakakangalas man talaga as in mababa ang presyo kan mga barakalon. Tapos sabi pa kansaro, this will be the government greatest project this year na magayon na regalo ini sa tuyang mga kababayan sa pagtatapos kan taon. Akap being permanent is a blessing para sa tuyang mga kababayan na naglalaban in patas sa ibong kan sakit kan buhay asin paglangkaw kan mga barakalon.
Gayon man subot na kamauutan ini para sa tuyang mga minimum wage worker. This will help them get through. Magayon na lay ini para masimbagan ang pangaipukan sa tuyang mga kababayan na kapuspalad. We support this AKA project at sa pagpapautob ka ini na maging permanente ini as in maging lay sa nasyon. Taro nga ni po sa nakikipaglaban kan AKAP na ini. Iyo si Congressman Jel Bongalon kan ako Bicol Party List. Kung sa iya ipaglalaban niya ini duman sa Kongreso na maipadagos ang programa ka na AKAP digdi po sa tuyang nasyon. Ana sa tuya pong tamang oras, eksakto po alas 9 ni na pagkaaga. Kumusta man sa mga paraantabay niya to dyan po sa Panwaan ka na bato. Ki Engineer Paulino Laganson dyan sa Barangay San Vicente. Siyempre ki Etche Chavez sa Sinman Mesela dyan po sa Nenyo Jesus. Ano daw, tranquilo na ang bato? Kanya na nagdadangadang na eleksyon. Sa bagay, tranquilo man ang bato. Kaya lang medyo nagiging kontrobersiya sana kung minsan pigpapara suspende ang alkalde dyan na si Mayor Junjun Sorilla kan sanggo ng bayan. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday.
Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagat ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Bana po kitang 10 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Man sa Kaso Reco 3 nakikiulay ngunya Kaso Reco 3 Kaso Reco 2 nakikiulay ang manehmento sa pagi ni Riner Bukay ang spokesperson kan kooperatiba na sana dai paghabunon ang mga kables and transformer halit sa natumbang mga poste para dai na maabalan sa indang ginigibong restoration sa mga lugar na grabing nadanyaran kan bagyo lalo na sa tinambak asin si Ruma, Camarines Sur. Pambihira piga harapon pala ng kable asin poste. Kabali pa ang transformer anohon maninda yan iba man talaga na ibang mga kababayan niya to. Maninda yan may papabakal ta. Yan mga selyo. Sabi ni Philip Portuno, sa anuman na panahon, lalong-lalo na sa mga kalamidad o emerhensyang sitwasyon, an kaayusan asin kapanatagan kan sarong barangay iyon nakasalalay sa pusog na pagkakasararo, pagtatarabangan na nakabase sa tiwala asin respeto kan mga residente sa lambang saro. Kaya subuot sarong kalapastanganan ang pagkawatan o rauton kan sisayman ang matiwasay na iribahan kan mga namamanuaan sa rin man na komunidad. Dahilan sana sa mapandin lang asin makasadiring interes kan nagkapira. Pero may pinapatamaan niya.
Como party man kan 89th founding anniversary kan Office of the Vice President nagkaigwa man in Thanksgiving activity. Kan Office of the Vice President sa Panay as in Negros Island Satellite Office sa Aklan. Kan nakalis na aldaw maugmang pigresibiman kan mga residentes kan mga munisipyo kan Makato as in Boracay Island an mga gift packs gikan sa Office of the Vice President. Ang OBP nagdistribuer nin maabot sa 4,400 na gift packs sa mga benepisyaryo na gikan man sa Drivers Association, E-Trike Drivers Association, Boat Driver Association, Photographer Association, Vendors, Solo Parents asin man mga hali sa Boracay at tribal organization. Ang kada gift pack iguanin na bagas, pansit, dilata asin kape. Kasabay ka na gift giving, nakaresibi man in 150,000 livelihood assistance and tamuan na women's organization as in Dabong Farmers Association halis sa business day MTD program kan OBP. Di nagrahay na. Nag-distribute man ang OBP ng 20 seating wheelchairs para sa mga benepisyaryo na stroke patients as in cerebral palsy na pig-representar kan sa indang pamilya. Nagpapasalamat man ang opisina kan Vice Presidente sa mga nagtabang para maging matrayumpo ang aktibidad. Kabali digdian Municipal Social Welfare and Development Office, Philippine National Police, Municipal Disaster Risk Reduction and Management, barangay officials, Malay LGU, asin man munisipyo kan Makato LGU. Luman Makato sa Panay, sa Metro Manila, Makati. Nagdugang panin tubig ana San Roque Dam kasabay kan padagos kan paglangkaw kan level kan tubig kay ni. Basado sa report kan Hydrology Division kan State Weather Bureau kan nakalis na aldaw na Domingo nagpaluwas ini na 348.42 centimeters kan tubig. Mantang kan nakalis man na aldaw na Lunes nagpaluwas ini na 402.52 centimeters. Ang dam na ini nakarecord ng mapakol sa 1.28 metros na paglangkaw kan level kan tubig sa laog sananin 24 oras. Ang dam na ini yung pinakadakulang dam sa bilog na nasyon asin igwa ining normal high water level na 280 meters. Nagabot man sa 278.45 metros ang level kan tubig kan dam, mas halangkaw kumpara sa 277.17 metros na level kan tubig kay ni kan nagtalikod na Domingo. Padagos na pigpapaisi ang mga residentes sa mga babang lugar na piglalauman na maapektaran kan dam discharge. Nabantayan ang sitwasyon sa indang lugar asin mag-ebakwar nin amay kon kinakaipuhan. Ang nagkapira sa mga banwa na posibleng maapektaran kay ni ang mga banwaan kan San Manuel, San Nicolas, Asingan, Tayog, Santa Maria Villases, Rosales, Santo Tomas, Alcala, Bayambang, asin Bautista, gabos gikan sa probinsya nin Pangasinan.
Kumbaga, grabe po ang tubig. Nag-confirmar man ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na iimbestigaran na si dating Presidente Rodrigo Duterte kan sarong task force na pinagbilog kan Department of Justice dapit sa subuot extrajudicial killings na pinagsagibo sa war on drugs kana panahon kan siya paanyaon sa posisyon. Yes, our task force is already working. I just spoke with the head earlier, sigon pa kay Remulla. Kabilang sa aramon ka na task force, iyon posibilidad na magkaigwa nina pagbalga sa international humanitarian law na sasakupon subot kay ni ang gabos na aspeto. Gusto man ni Remulla na mga kaso iyon hiwalay sa lambang saro as hindi mag-overlap sa International Criminal Court.
Sigun sa iya, dakol na mga pagbalga sa layan, pinag-uurlayan digdi kabilang na ang revised penal code. Mga special laws sa Magen and Republic Act 9851 o itong Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. We are dealing with multiple violation in laws here, sigon Kirimulya, but charges should be separate what we file here and what the ICC charges should not overlap. Napag-araman paman na nag-ugatan ng investigasyon kana DOJ take force matapos ang ginibong pag-atindir kan dating presidente sa Quad Committee hearing sa House of Representatives kan nagtalikod na Nobyembre 13. Kung sahin pinag-amin kay nagtao siya nin pundo asin insentibo sa mga pulis na nagsasagibo kan anti-illegal drug operations. Pig-amin paman ni Duterte na kabilang ana pagtatanom nin ebidensya sa ginamit nindang estratiya tanganing makaaresto nin drug suspects kan siya pa ang alkalde kan Davao City. Pinagbilog man ang task force sa rarom kan Department Order 778 asin pinamamayuan kan sarong Senior Assistant State Prosecutor asin man co-chairman na sarong Regional Prosecutor igwa man ining siyam na miyembro hali sa National Prosecution Service. Kaibahan man ang National Bureau of Investigation na magsasagibo kan investigasyon laban sa dating presidente. Sabi baga ni dating Presidente Rodrigo Duterte, hidalio na dan pag-iimbestigar sa iya. Kan ICC ta kung bawian na siya nin buhay. Pero aram na ni Tatay Digong nababawian siya nin buhay na pangyayari. Naisubot pagparaabalahon ta kung magadana siya. Tapos ang kaso. Iyo ta paggadana no pa man iimbestigaran ay pambihira talaga Tatay Digong. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Digdi man pati sa tuyang nasyon, maarog ang sistema kan justice system. Justice delay, justice deny. Maarog yan kan ICC ay tapos ang abalang proseso. Kaya aram naman ni Tatay Digong ang proseso kan kaso kung ang ICC magbagol-bulan man. Maarog pa ang justice system kan Pilipinas. Orolan paksiw na oobserbaran gad ni Tatay Digong na talaga ngayang nagluluya-luya naman ang sa iyang hawak. Baka ngaya sa sobrang lawig kan investigasyon ay matapos ang investigasyon. Yan sa buhay. Goodbye, kaso. Goodbye, extrajudicial killing. Dapat talaga, hidalion man kan International Court na pag-iimbestigar kay Tatay Digong. Dahil na pag-arogon ang Nasyon Pilipinas na lawigon ang mga investigasyon.
Ngunyan pasanaman na nakatutok na ang ibang netizen sa nagkapirang personalidad na nagfile nin kandidatura sa 2025 elections. Nagkapirang beses na kayang nasisirip si Willie Rebillame sa iyang will to win. Asin dai niya pinapalampas na amay na pangampanya. Pero piglalatag na niya ang plataforma niya pag nakalaog siya sa Senado. Nagray na. Ang kadaklan niyang mga ipinapangako pero medyo naop ang nagkapira dahil obviously nagagamit na niya ang show para sa amay kaining pangangampanya. Kung sa bagay, alangan man sa ibang show pa niya gigibuhon, isaro man siya sa producers. Pero may naghahapot sa Samuya kung okay siya na ini sa TV5. Dakol ang nakakarisa sa appearance kan dating DILG Secretary Benhur Abalos sa nagkapirang shows duman man sa GMA7. Nag-apirman siya sa Black Rider ni Roro Madrid. Nagkawat pa sa Family Feud asin ngunyan man iyon may role siya talagang nag-aarte sa Lelet Matias Attorney at Law. May nadangog kaya kaming istorya sa deal kay ni sa GMA7 pero gabos haka-haka sa naman. Asin day pa kumpirmado sa Samuya. Kon kaya day pwedeng isurat ko na piraman na embel to digdi, nagrahay na. Asin may age talaga pag madalas kang nadadalan sa telebisyon o very visible ka sa social media. May nadangog pa kayang istorya dapit sa deal kay ni sa GM7 pero mayo man haka-haka sa naman. Pero ang sabi man kan nagkapirang sources, may disadvantage man ang celebrity politicians dahil antaan madaling mahiling ang dikit ang pagkakasala asin dakula na ini sa social media. Kaya mas magayon ang pinagplanuhan asin marhay ang exposures bago ang kampanya. Tapos ining balak man subot na magpaka-active liwat ni Gary Estrada sa movie production asin gusto man kaining makipag-collaboration sa mga darakulang movie producers. Siguro pinag-adalan man ito kan co-production asin at the same time daw papaano kaya may dikit man gamit na natipon dahilan parang ako arog man ka ini, sabi ni Tito Joseph ana daddy ka ini. Mahilig magbakalan magamit arogan kamera, ilaw. Medyo okay na kita naman. Pero siyempre kaipuhan pa man na magdagdag din mga ilaw. As in additional na linti na araman kayan. Itong mga pang-film talaga. Sa medyo may investment, ako na arog ka ito. So hopefully, mapo na naman itong film production. Dagdag pa ni Gary Estrada ka na makatsikahan sa programang Truika Talk. Ang gusto sa naman kay ning gibuhon, iyo ang reunion mo bininda ni Donetta Rose.
napag-araman man ini ni Noel Ferrer, kidunita ka na maghilingan sinda sa Amerika sin interesado man ang aktres. Pati anagom ni Donita na si Pelson Palad, pero interesado man na mag-special participation sa movie project na ini. Of course man, dagdag pang simbag ni Gary ka na haputon ini sa iya. Hopefully sana magayon na pag-resibi. Gigibuhon man na magayon ang film, kaya it's been almost 20 plus years, 25 arog kay ni. Nakakaugmaman na makaibahan sinda sa rong project, dagdag pang pahayag niya. May naisip siyang magayon na project, na pag-iiribahan ninda ulit ni Doneta Rose. I wanted to go back to acting. After a while, medyo naudlot ang pag-arte ko dahil lanta enot na enot, nagkaigwanin pamilya, pandua, naglaog sa politika. Before that, itong sports ko pa. So, medyo dakul na pinaggibuliwat. Pag makaisip kita kay ni, it's challenge for me now. Dahil lanta, i-imagine nindo, itong sendong aki. Aki kay ning si Kiko, medyo marhay naman ang bilang artista. Tapos itong pamangkin na si Rob, medyo tultol naman ang estado. I wanted to nawa paano, siyempre araman nindo gusto manabalikan itong industriya na naging marhay man sa iya. At the same time, kung makakatrabaho niya ang pamilya ko, itong aki ko, ang pamangkin ko, and eventually, hopefully, sana itong mga aki kong babae, pag-abot kan panahon, sabi pa, kan aktor. Facebook kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padala
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan niyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Napudan man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na iparte na sanaan na pamasko sa mga naapektaran ka na nagtalikod na mga bagyo. Sa ambos interview duman sa Malacanang, sinabi kan Presidente na sana girumdumon man ka na publiko itong Pasko. Kan mga residenteng naapektaran ka na sunod-sunod na bagyo. Sana naman subot pag-abot kan Pasko kita mga Pilipino. Giramdaman man na ana sa tuyang mga kababayan na naapektaran. Dawa pa paano itong mga sa tuyang gigibuhon ngunya na pamasko. E parte na sana duman sa inda. Rakman subuot asin sindaan nagsasakit, nagtitios, pahayag pa ni Marcos. Basa duman sa report kan sarong 76 anyos na lalaking nagadan duman sa dait dahilan sa bagyong Pipito. Si Pipito man ana ikanom na bagyo na nagtama sa nasyon kasunod naman kan mga bagong o mga bagyong Christine, Leon, Marcinic asin Opel. Sana dahil na matapos itong alphabetical na mga bagyong malaog pa sa tuyang lugar. O sana matapos na, pambihira.
Pinagapatanidan man kan House Blue Ribbon Panel na ipapaaresto ipapakalabos si Attorney Solica Lopez, Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte. Pag daini nagatindir sa pagpapadagos na o sa nagpapadagos na pagdangog sa maabot na Miyerkules, Nobyembre 20. Sigun sa House Committee on Good Government and Public Accountability na pinamamayuan ni Manila Representative Joel Choa, dakol na kayang beses na nindang ipinasubpina si Lopez pero dahil man ini nagtutunga sa pagdangog kan panel. Sinabi man ni Representative G. Kung Hon, Vice Chairman kan committee, na karesibisinda ni na impormasyon na nagpuli na ini sa Pilipinas. Hali duman sa Estados Unidos, kaya dahil na nakatindir sa pagdangog kan nagtalikod na Domingo. Ang bareta kan committee nag-abot siya. So, ina-expect man na sa aga. Iyo ang maatindir naman ini. Pag nakaresibi na nin subpena, sigun man ki Kung Hon. Pinagirumdum pa man ni Deputy Majority Leader Paulo Ortiga V kan La Union na nangako si Lopez na bibistuhon ang investigasyon kan committee matapos ang US trip kay ni. Nagrahay na nagpasiram-siram mo na palanduman sa Estados Unidos ini si Lopez. Hindi siya mag-attendir, di i-contempt na kan Kongreso. Bakong pagpara or imbitaran pa. May diretso man bagaan Kongreso na mag-contempt. Kaday nag-attendir, napigi-imbitaran ninda dyan sa committee hearing. Hindi kung minsan nalalaygay man. Dakol ng mga committee hearing ang pigpaparadangog yan sa Kongreso. Nagpaparagastos ang Kongreso. Ang ginagastos hali sa kwarta ka na mga kababayan niya to ni Juan de la Cruz. Pero halos mayo man pong gayong kinakaabtan na tultol ang mga investigasyon. Nga yan, sabi ko na kadakol pwedeng pagkaabalahan kung minsan ang Kongreso na pwedeng gibuhon kan mga congressman ano daw ta iyo pa kaya ni ang pigpapara kaabalahan kan ibang mga congressman dyan sa Kongreso ang mga kontrobersiya kuta day na pagpara palawigo na marhayan na investigasyon. Pwede, kaya man sa nang tapuson nada ang nangyayari. Nalalaygay, nasasayang ang oras kan mga congressman sa mayo man mga kamanungdana na bagay. Kung ginigibo na po kan ibang mga congressman ang kapakaanan ka na mga naapiktaran kan grabing kalamidad, na matawanin mga ayuda kaysa dyan sa kadakol na investigasyon ang pigpapara-investigaran pati mga makakwartaman. Kumbaga napapaboran sa na yan mga pirag-ooro investigaran na yan. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ayaw man yan mga pakilabot.
Sinda, sige sanan mga poroporma, pag-abot dyan sa kongreso, ining mga pigi-imbestigaran, abang kakwartaman. Arog ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Arog ki Vice President Sara Duterte. Ay, ano man yang labot mi sa mga Pilipino. Baka arog pa kaya na rason kayo mga iyan. Yung mga congressman na karon na uto sa naman nga kamo. Kami nga nagtataram sa kongreso. Gingiritan sa napuan ibang mga congressman kan mga tawong ini. Minsan pati nabababoy pa ang Congress o ang kongreso. Kung dahil nga na yung kinorokontrol si dating Presidente Rodrigo Duterte, baka kung ano ang pig-paratara may dyan sa mga congressman. Nagapig paralastaran sa napuan mga congressman na ini. Dahil nga na yung mga policy na dahil dapat magtaram nin kung ano-anong mga makakaraot na mga tataramon ini si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nangyari, kan pigi-imbestigaran duman sa Kongreso, dapit sa extrajudicial killings, itinaid pa so mortal niyang kalaban, si dating Senadora Laila de Lima. Yan tiro nagkakagaman so otak ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kinaputan mga so mikropono, gustong hambalos. Ating Senadora Laila de Lima. Mataid-taid ka pa nga sa kuya. Karentero nabubuisit si Tatay Digong. Mayuma pa nga rin, gustong garo na suntukon. Ay pambira niya akong buhay. Paparapadalan man sa tuyang mga kababayan so mga nakakaintindi ay garupig i-insulto sa napuan kongreso. Ang paguna gayud ka na mga kababayan niya to o ang paguna kan mga taong ini nauugman mga Pilipino sa inda. Lalo pa pong nasusuyaan na mga Pilipino ngunya ng mga panahon sa ginigibo dyan sa Kongreso na sigan imbestigar hapot dyan na ano daw kaya daw ining ipakulong nindo si dating Presidente Rodrigo Duterte. Masintensyahan ano ta ang pagpaparahalat pa nga ni International Court. Kaya kan korte kan Pilipinas. Si dating Presidente Rodrigo Duterte karo baga arog po kaya na nagluluwas. Kaya bangan pa inaarak man lugod ang dating presidente sa kasi Vice President Sara Duterte. Mayo man nga kamong magiginibo sa samuya. Awa nga pinano nindong pulok-pulok dyan sa Kongreso. Kami nga makakwarta, may puder pagiraray ngunya ng mga panahon. Kaya maghalat na lang ang mga Pilipino kung ano ang kaabtan kan mga oro investigasyon na ini dyan po sa nasa tuyang pamamaaram. Kaibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelindon Toralyon sa muya pong Chief Technician. Sa information si Dun Cabrillas duman sa transmitter si Tonematic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasay na nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.